along arnibang inglong ke parupen harlong ki por hangjo phita ke isia tum amek chi dibdun het Karbi Anglong arlo kinang sot son thoma puthak APHLC Ratcharia so tum pen disia phan pinpura lo ke pajerdam Bothatlang so Karbi jutanga song habarame tum pen arpu kachelar amai ke paman pon Pinyada pa birtalong penili sami dengmir kilingpi non birtang ton pen arjuponik tha Karbi Anglong along ria phan killer sing anglong puki hokpon ke inglong arlok pen danglok lang roi lang jeng la pen thengpi theng prang ke do joksi amen chelong pon la so jok Karbi Anglong arlo ki jui ke lang jia phan hello bing bing a dimalong pen setami killer sing anglong na ke lang jia phan nang humri rin ti bomle bonta lang ek tha bang so visual Bangso visual along ke theglong ateng pulote clear seng anglong mamate clear seng anglong ke parulo munki ikha ke TV ke lang araratu Ahok bangso visual ke manja central range ka parlo longnit along ke do siluni aroya kung along anglong parusi harlong ki phor hangjo hanghai an pinlo bonta ke isi ka chariatum ke thekdun longle chikrong det lapen manja central range atum sitami ke isi atuma son thak thak ke thekdun longle chikrong det an pinlo ahok siluni aroya kung along harlong ki phora men pen anglong ke paru bulldozer lapen Clockland pahangjo phita manja central range atum anukang thongdun et lapen ameka chechardun kavidera banki ke isir lo foresta saikam ki bia banki inglong arlok ke raikom jikalisi inglong arlok ke paru phansi ki bichora sonsi nang mandetlo foresta saikam pen ki poteng pulote bangso arlong ki forpen inglong arlok ke paru phan bang plietum permit do bonta apor kilit tang mate invalid side lo pusi pachini pon Jongsi permit anta invalid mate apor kilit tang side lo pulote uson pensi ke pa phur longbom lapen anparta lang roi pen kilometer isia ka helo pen danglok adunga rai along kachu boche bom a hemarit ke dolapen sai kachu tiki along le along abangke harlong ki phur jiaron amatsi ave lapen ke thenai alama bangke bang sodim along nonamat harlong ki phoratum abang pholake angthik tiso son kiling John Milik Raju Gupta Bidateron Boron Be Asok Gupta Basanti Singh lapen APHLC klembang phu deori terang kadokave bangsir ke batumsi harlong phur chong hu bomlo lapen manja range saikia tumta lapusi langdun prong bomlo Harlong ki por bang sirkep angbong pen permit ke dolake bang pliansi dochot lake ke dam tang theria chiklo angbong permit jut etlum permit jut det pen chiklo John Pli pho abangke permit abi pin pensi harlong por bomlo la so angbong ki mang humime alama bangke permit ke do bang pli pen anpar akaprek bang pho tuma bangke konat aron pensi anglong ke parudun pen harlong ki por dun long loklo mate forest asai kam atum pen achiklo kachi thike do kok ajok tong thangna tipudun avi bonta forest asai kam kilangdun prongma lapen anparta harlong ki foratum mining orders tami kabe saidi KACCM tuliram rong hangkilang charia sai kam amatsi aron repen loksi ki klempon pulote kaprek em atum kilang pona sai kam aphan koson pensi ipu haipo Lasilahai akrong along abang jasimet forest asai kam atum kilang ponjongsi lapuson ki pangkre do kok pulote Karbi Anglong arlo killer sing anglong amen ke pride jia phanabang ke derdelo News report KTV News Arjiding kloi pen kachesong Karbi rat akar imate Karbi rat akimang hemprekang thim PGR vijaralong lelong aron repen kedo kechia so tuma phan tharlinang jilapen anparta 125th amendment bill puthak larnang jipura APHLC Ratcharia songatum pen disia phan pinpura lok pajirpon Kedamtang pai ni phai ingkoi arni birla sarada pathoklam along pen APHLC Ratcharia songatum pen armu chejeng pangcheng ponsi disia sai hem an palisi son thom Karbi Anglong arlo kenang soda puthak disia phan pajir ponlo
labang so pin pura lo along kitok pon laki tong sikot pen 125th amendment bill aron atang lar ponangji prabjin pen karbiang long aphan autonomous state nang pinangji lapen PGR BGR along le along aron re pen kido tuma phan tharli bek nangji pujong ponsi pin pura lo along jongdun labang so pin pura lo lake India president aphan panong ponsi DC arideng pajir ponlo lapen akopi anke Assam CM lapen Karbianglong CM aphan si pipon po pusi APHLC maipu je ai ka thar pen ningje pon late ka tharle hai he ge chini lo ke di lage alang litum ke bongo sena arideng si ko bongo sena pen bihari atum a vote pen election ke hai alang litum lama se alang litum tharle hai he det lo lahelo itum tribal atum an lapen khilonjia khomia lapen adivasi atum an chelang pet pen jo si litum election pape hai hete hala election ke hai tum tharli unji lage lo long si tok pamu heta lam pen jing bar ikre ko nani tuma phan da smet ke dam tang por bu PGR bijara kate samlang participate dende tame non bang nani tuma bang seishi ken pon ke nani tum lake ratchari ali ke change phamsi ya bang so aku tik bang ken pon se akoi to ko kasi ku lage ni litum ge ciklojon clear fragments ni tum a program ki thik lage hala ciklojon clear fragment me ciklopen si ni tum ya pinia program ki thik kente hala so pen si la anda claim ki puni tum pu at lage athema election hotke de election hotke alang litum pulo election hailo te tangdet lo te eviction ji pulo election haiden mar bang eviction se de age ke jongdun tang asondo anabangke pini penap penle kache song pli kali ajak ding klui pensi che song lo ponta kache song pen kichun ang theka videt ajok APHLC ratcharia song atum setami che song ponlo lasi labang so kache song chun det jilapuke kali setami chun chetik abangke Karbianglong arada pharmana bangke che song pon bompo pusi than pon thu procession doji pulo amat district administration atum Bongo Sena ru Bihar Sena aphan ka pheri pena job nilitum phan permission ni dile nang pipedet lo nitum phan nang pipe thika pe klang ke Bangladesh along gondugul ke do pot la sini tum phan nang pe procession da claim nang ni alam epilon de Bangladesh pule de Bongo Sena lo Bongo Sena tum phan ka pheri pena pot si Ladakh BJP sarkar atum nilitum phan constitution na teng pen procession ke doji aphan assembly ke doji aphan lam kaning je aphan nilitum phan nang pipedet la alangli ilitum a CM abang Mono Chauhan aphan phere pikle Mono Chauhan alangli phan in check lab de titi Mona Chauhan alangli phan iltuma CM aphan in check lab de titi amase alangli hala Mona Chauhan aphan ka phere pen a joksi la pen Bongo Sena tum phan ka pheri pen a joksi Bihar Sena tum phan ka pheri pen a joksi ilitum da khilonjia ohomia adivasi aru tribe hokolor tribe atum aphan itum aphan da meeting da nang pedu longle procession da nang pe claim longle lam da nang paningje longle la son akam si non claim bom lo latu Harsing Rong Hang report KTV News Lakhai si Duaramla constituency ke parlo pon serdihun pathoklam along ke damtang pai pai ni phai kresir kep arni bothatlang so karbi jutanga song habara me atum pen arpu kachelar ame ke padupon bangso me along mai phu dhan sing terang pen mai che pahem phupon along aluhisar bomman pen dilip be karbi jutanga song tiripi along klemdun bang phula pen Daniel be KCSCC committee hinchong ti so pen alang litum pen chenglok ke thiki dingla pen klembari matum chitong dun rin tisi labang so arpu kachelar pon amelong rat pen ingwai ponsi mai phu kimi arpu gojen kho phan ingwai ponsi breakjam arpu along kongchun bang arpu sarlong ki terang pen deng ponsi kapek arpu ingwai ponthusi chedon sar pen arpu che bak pon rin tilo Anpar talabang somelong klembarim lapen karbi jutanga song tiripi atum penchetong dunsi kebang jilang apor la ansusi bothatlang so karbi jutanga song atum ke klem kedam pa media phan bidi sore pidunsi jai mega bang mesen pen pachun pon Inal media person ko kami khata mili muka sama tawag pa dito iya hokkat ng dito bothatlang so habar mai jongmai pi conference
ini body di support. Asinil tu apa nak body lah ini itu tu punya body apa keseng tu. Asilaso keseng apa itu ningkan tiap ini mai kujukan 2017 kan ada kita mai itu kan dah potong so hawar mai ke sertalin mana rutalin anikan 2017 ni ke rutalin anikan dokong lah so rutalin anikan tamil itu nesen berpacun tanah masih pacun dia tapi itu apa angkut bang kening ang itu anikan tiap ini period bang anikan tiap dulu selesai ni kan ke bang penili lima ke klaim pli asal pukhang dia satu payah ni pun tu belani ni tu hotel sini kita sedi apa along bang ini tu dah kecengsi nak dingwell kinang sok dingwell talong ada pen between bathroom apa thang sampai dak ni tu seng pun klaim pun lo News Report KTV News. Pinia Berta ke Lansi Kangton pon iklo. Domi thak me Kardong.